reflexiones. Esta se llama Deja tu pasado atrás. Es cierto que el pasado forma parte de nuestra vida, de quienes somos hoy en día, pero una vez que ha pasado hay que dejarlo ir, pues si nos quedamos anclados en él nos perderemos nuestro presente y lo que nos quede por vivir en un futuro. Si no dejamos de darle la justa importancia que tiene el pasado, lo convertiremos en nuestro eterno presente y eso nos retendrá en un tiempo sin tiempo. Atrás ya no queda nada, tan solo los recuerdos de las cosas buenas que han pasado en nuestra vida y las heridas creadas por tantas otras cosas. Pero no debemos aferrarnos a esos momentos de sufrimiento, porque nunca llegaremos a salir de ello. ¿Para qué aferrarnos a un tiempo que ya no volverá, que quedó atrás y que si sabemos verle el lado positivo, nos ha aportado sabiduría, fuerza, ánimo y valentía para experiencias futuras? La vida es demasiado corta como para seguir sufriendo por un pasado. Tened en cuenta que si nos pasamos la vida mirando atrás, nos perderemos todo lo que tenemos delante en ese momento. El amor, la alegría de vivir, los amigos, la familia, la sonrisa de aquel que nos mira, un amanecer, un atardecer, tantas cosas hermosas que nos perderíamos por solo estar mirando atrás. Dejemos a un lado el dolor, las ganas de no seguir viviendo, el sufrimiento de lo perdido, el adiós repentino, la indiferencia de la mirada de aquel al que un día amaste y que hoy te dejó en el olvido. Gestos, miradas, palabras que nunca dije por miedo a perder a la persona que amaba. Caricias que llevo guardadas en el alma. Tantas y tantas cosas que forman parte de mi pasado y que un día decidí dejar atrás para poder seguir caminando hacia adelante en busca de mi propia felicidad. Y poco a poco lo voy consiguiendo. El pasado está, y el presente está ahí, dispuesto a entregarnos otras salidas, puertas que se abrirán para poder seguir viendo, amando, soñando. ¿Para qué vivir un sufrimiento continuo si puedo ser feliz? Di basta a tantos pensamientos y sentimientos negativos que no te llevarán a nada y comienza a vivir, a disfrutar, a conocer, a descubrir. Comienza a mirar cada detalle que pasa ante tus ojos, porque cada detalle cuenta y es hermoso. Sonríele a la vida y verás cómo con el tiempo te devolverá esa sonrisa. Ama todo aquello cuanto puedas ver, sentir, tocar, oler, probar, pues eso te hará sentirte viva. Recuerda que cuando se cierra una puerta se abre otra para que continúes tu vida y que por muy oscuro que parezca el día, siempre sale el sol por algún sitio. Sé paciente y no ansíes las cosas, pues todo llegará en su justo momento. Agradece cada cosa que se te pase, porque todo te servirá para aprender algo nuevo. Sé valiente y lucha por tus sentimientos, por tus sueños, por tus pensamientos. Lucha por aquella persona que amas, por cada verdadero amigo, que no se muera esa amistad. Lucha por tu familia, por cuanto te han entregado y te han dado en la vida. Si te caes, levántate. Quizás hayas perdido una batalla, pero no la guerra. Te lo mereces, tú te lo mereces y nos lo merecemos todos. Rompe las barreras que un día crearon en tu corazón las heridas del pasado y ama y déjate amar de nuevo. Guarda en un saco todo el sufrimiento, todas esas lágrimas derramadas, todos esos momentos en soledad y tíralos en el precipicio del olvido, para que ya no puedan hacerte daño. Recoge lo aprendido y aplícatelo en este presente, que es tuyo y solo tuyo.
El pasado es pasado y ya no volverá. El presente está aquí y puedes decidir tú mismo cómo quieres vivirlo. Y el futuro no sabes si llegará, pero sobre todo sonríe, porque no hay mejor medicina para el alma que una sonrisa.